Lesibamba buze siphinde sibe ingxaki. Sibele ezihlele abantu ufuna uvuma ngokuzokuqa phakathi khoswayo. Lapho nemikholweni ngizena yobahlekazi. Ijali. Masicama kuhle. Socela isibamba ngqondo makhalima. Masicama kuhle. Socela insimbi isibamba ngqondo. Masicama kuhle. Kanye nokushintshisana ke noMampela. Masicama kuhle. Socela isibamba ngqondo mhlekazi. Phakathi kwezinkundla zalesihlalo. Nasike isibamba ngqondo bemthimkhulu. Sindiza kazethongo esi. Azenziwanga nguMampondo. Zenziwe ngabantu bakokwabo. Masicama kusha kangathi uMampondo nqoba insimbi ezinjena mhlekazi. Bhekeni mhlekazi insimbi. Masicama kusha. Ngifuna eleke insimbi indinxiba ke bamhlekazi niyayichaza ithethe uthini. Nasi sibamba ngqondo lesifele sicama. Sama kusha mhlekazi ngahagele cabanga. Ngexesha uMampondo kweqinisa isibamba ngqondo sakho bona nje cama. Ukuthi ingqondo yakho noba ibingabambi ingazinzi bona nje mhlekazi cama. Ngokuqala kwakho sisibamba ngqondo mhlekazi bona nje cama. Sibona kale ingqondo yakho isebenza ke mhlekazi ingalibali cama. Isibamba ngqondo mhlekazi. Nayibona musi. Usila webhokhwe yakhe. Ibhokhwe ibiwisiwe yemvuma kufa. Ifakwe kusibamba ngqondo sakhe kwicala lase-right. Kaloku icala lase-right licala lakho yotata, inkundla katata. Uzawufikelela ixesha funeka yokwenza inkundla ivuma kufa yakwagatyeni. Ubonakala iintsimbi zakhe zemvuma kufa ufaka le cellphone okanye ke lemilozi yakhe sacama kusha kwicala lase-left. Xa kubonakala uyofukamela imvuma kufa yakulonina. Ngoku sithetha ngemvuma kufa yakulotatakhe. Yile nto siyifaka kweli cala nje eliphondo masicama kushe. Sizama ukuthi makuqhubeke makwande. Sawucacisa ke mhlekazi sithetha ukuthini ke isibamba ebunzi. Kukhona amayakazi akhe borhade bama. Nanga amayakazi aborhadeke. Bomthimkhulu. Into ethetha ukuthi lo muntu uphila ngabantu abadala uphila ngemilozi. Phakathi kwengqondo yakhe le nto ufumaniseka into yoba xa kubetha impempe indlebe zakho uyazivala into ethetha ukuthi bayamkhathaza. Sawulindela ithonge lithi sitsale Mampondo makazositsala noba kuselwandle noba kusemlanjeni noba kusemqolombeni noba kuselwandle. Sawumamela yena phakathi kwezinkundla bathethe bathina abantu abadala. Cama kushe ke mhlekazi cama. Akubonakala uMampondo ufaka isibamba bonke mhlekazi wasekhaya lapha cama. Sokuthi noba ukhathazwa inhloko ke mhlekazi wasekhaya bona nje cama. Engavazi pilisi ke mhlekazi wasekhaya bona nje cama. Sibonakala iqhabuka ke bona nje shenqa lexesha bona nje cama. Isibamba bunzi sakho mhlekazi sijimba umsila wenhloko yakho bona nje cama. Into futhi unemvuma kufa phakathi kwegazi lakho mhlekazi bona nje cama. Ngazi kwendlebe yakopweni bona nje mhlekazi bona nje cama. Namayakazi isibamba bunzi sakho mhlekazi ngexesha bona nje cama. Bona ukuze abantu abadala bazayo bona nje bahleli phakathi kwendlebe zakho ngexesha bona nje cama. Bona kale bekuselezela ubeva mhlekazi xa behleli phakathi kwendlebe zakho bona nje cama. Abantu bakuselezela indaba bona nje mhlekazi bona ngexesha bona nje cama. Bona kale usiva mhlekazi wasekhaya bona nje cama. Sonoba ukhathazwa zindlebe ke mhlekazi wasekhaya zingafuni nengqondo bona nje cama. Ngexesha uma bakufaka bona nje sibamba bunzi sineyakazi zibona kanye indlebe nokho zizona ke wasekhaya cama. Isihlahla ke mhlekazi wasekhaya bona nje cama. Salo uMampondo ngexesha bona nje cama. Uthi omelele esihlahleni zakho mhlekazi bona nje cama. Bonakala uzuqhwabe bona nje cama. Basombelele umama ngexesha bona nje cama. Sekuthi noba uyamvumisa ke mhlekazi bona nje uqhwaba kabeka ibeka nekathatha bona nje cama. Bonakala uqhwabe mhlekazi wasekhaya bona nje cama. Mampondo yakugaqela ezingalweni zakho ngexesha bona nje cama. Ukuthi mawomelele amalungu omzimba akho mhlekazi bona nje cama. Sokuthi noba iingalo zakho bezityhafa zingafuni ukuphakama mhlekazi cama. Ziphakame zibe namandla mhlekazi wasekhaya bona nje cama. Uthi uba ubambile ukhosi ke mhlekazi wasekhaya zungabulaleki bona nje cama. Ubambe uphakamisele phezulu Nkosi.
sakho ke mhlekazi bona nje cama phezu kwamalungu akho ke mhlekazi bona nje cama ukuthi noba bezikhathaza mhlekazi ziqaqamba bona nje cama singabi phezulu qaqamba bona nje cama sibonakala sibhekele ngexesha bona nje cama asisandle sihle sama Sama uyakugaxela uthahla bona nje cama ukuthi ingalo zakho maziphakame ngamaxesha onke mhlekazi cama mazingabi mazingonqeni bona nje mhlekazi wasekhaya cama noba uphethe into ubonakala ungasindakali ke mhlekazi bona nje cama mhlawumbe usemandleni mhlekazi wasekhaya cama manqinapho emhlekazi bona nje cama bonakala ezawugaxela umama uthahla bona nje cama ethi uzomelele ke mhlekazi phakathi kwamaqatha akho ngexesha bona nje cama sekuthi noba uthi xa uvuka ubonakala ungakwazi unyathela ke mhlekazi wasekhaya bona nje cama uthi umama uzuphakama utsibe ebhedini bona nje mhlekazi cama zengabikho zingaqambo kwezinyawo bona nje mhlekazi cama uthi uzukhense bona nje cama uthi bona nje uzukhense unyathele bona nje mhlekazi wasekhaya bona nje cama nyathele ngakumbi ngaphezu kokunyathele kwezikhathi zasekhaya bona nje cama Cama kulethongo lakhe wayinika ngokwezi phezu kolwandle ufuna ukunxiba phezu kwale nkundla nje wayinikwa liwele la nali ucamagu lakho fana sibele sihleke sapha camagu lezibane ubethetha ukuthi uphila ngokomoya uphila ngokweBhayibheli siphasa sonke mthungunkulu kodwa siboniswa ngokwahlukeneyo intsimbi yam mna yaselwandle umsondela mthungunkulu uzoyiva leshi intsimbi yam yaselwandle laa ntsimbi ingathi ngamanzi kodwa yena intsimbi yakhe yaselwandle bonise intsimbi eningi le nto sisithi sithwasa ngokuthwasa siphuma kwiziduko ngeziduko samnika amandla ke le camagu ke mhlekazi phakathi kwezikhundla zakhona kunxiba kuba iwele lam ndikunika ngokwethongo masicamakusho ngoba ngenye imini izawufika ithongo yithi into yokubana khawutsala isidumo sakho namhlekazi ususale emarhadeni uzukhumbula into yoba le ntsimbi wawuyinikwa ngunonkundla wawuyinikwa ngunokhwezi phakathi kweza nkundla sayazi into yobana khawungulale kulaa nkundla kodwa siyile soyaleza into yoba ngenye imini uzawuphindulela yesayokhrobisa uba ndifuna into yobana mawubuze umbuzo xa ulele masicamagu lakhe ndibhedini ukholwa kumnxiba xa zamnxiba entsimbi zakhe zemvuma kufa bendisicacisile mositsho mkhulu nanjengomntu obefukamile masicamagushi phezu kwemvuma kufa yakhe nemhlekazi ziphile ngonaphakathi phantsi kwesandla esihleke samampondo sabathapha sabendayeni ukunika amandla ke gqirha lasekhaya uzumhluze uyeke le nto irongo apha kum uthathe le nto intle ngoba konjani ngenasiphaa masicamagushi lalicamagu lakho lo mkhatho apho besokufukamisa khona mhlekazi fika into ethi mandikunxibele amacamagu ngoba uzawubuza umntu into yobana ndikunxibela ntoni lamacamagu oduvela ephezulu fukameni uthi into yobana mandikunxibe phakathi kwezikhundla kaloku umuntu afuna ukumamela ungawuphikisi ngoba yonke into inesizathu uthi kanti ndizawuphinda ndiye komnye ndingayenzi leshi yoba funeka ndikunxibela amacama kungandibuzi ngoba abantu bakwarhadewe bathi mandinxibe ndikhe ndathi bakhona nomvuma kufa abacothayo apha abafika ngoku abangazinto yiloo nto besithi mnxibe la macamagu ngoba thina siva ngoba thina sibona imhlekazi besingekho kuzo zonke ezaa nkundla
sifuna ukuqonda from uqale ekuqaleni into yoba ngawaphi amaphawu beyolala ngawo phakathi kwesankundla ekugqibeleni kubo bonke uyabona ngizile phela usungasuki uzibambelela ukuqhubela ngamampondo wakathatha wanaye uzungazima amarhajo besithi asoze ngithi ndini ngoba siphila kabili masicamagushe nantsi ikhola yakhe ifihlelo zakho zilapha omthi mkhulu masicamagushe uyoqoqela ke emakhalini masicamagusheke nantsi ikhola yakhe yemvuma Nanti khola yakho yemvuma kufa mhlekazi. Kodwa ngumama umpondo. Ngizenze ngingelami iphisi sama. Uthi uzugqume ngayo ke bona nje ifihlelo zasemampondweni. Uthi ungathethi yonke into yasemampondweni. Into yasemampondweni uyithethe nomama umpondo ubona nje. Ngizawugqibezela ke nomvuma kuhlanganisa inkundla yeyemvu asiyazi bangoku xa sigqiba mloko umhlekazi sabo ngaloni iphathela isitulo sasekhaya masicamagushe iphathela isitulo nantsi inkundla ke nomvuma uzawuhlomisa egqini niluke umkhono wayo niwuxoxele masicamagushe uyavakala